Mae gwaith Beatriz Santiago wedi ei wreiddio mewn cyfnodau hir o ymchwil ac arsylwi. Mae'n cyfuno agweddau o ethnograffeg, dogfen a ffuglen i archwilio amodau cymdeithasol a gwleidyddol Puerto Rico a'r Caribi. Ar gyfer Artes Mundi 9, mae Santiago yn cyflwyno gosodiad o 5 darn delwedd symudol. Otros Usos, Black Beach Forces the Dead Camp, Horizonte Vertical, Godzilla, About Falling, a chyfres o offer cerfluniol bach o'r enw Malascopios 1 i 5. Mae'r darnau yn tywynnu yn gofod yr oriel, yn sgwrsio ei gilydd, gan adleisio delweddaeth a themau. Trwy edrych ar y gweithiau ochr yn ochr i gilydd, a thrwy gamu mewn ac allan o'r tafluniadau yn y gofod, rydym yn gallu dechrau tynnu stori ehangach a mwy cymhleth at ei gilydd. Wedi ei saethu mewn doc tanwydd yn hen ganolfan llynges yr Unol Daleithiau yn Ceiba, Puerto Rico, mae Otros Usos, sef Sbaeneg am defnyddiau eraill, yn ystymio ac yn ymestyn ein profiad o lle. Mae'n cymylu'r ffiniau rhwng amser, ffaith a ffuglen. Rydym yn cael cipolwg o hen adeiladau milwrol a'r pysgotwyr lleol sydd wedi ail-leoli'r gofod fel doc pysgota. Mae'r ffilm yn ddistaw ond gall yn glywed yr taflunydd 16mm a ddefnyddir i ddangos y ffilm. Ei sain bron yn atgoffa rhywun o injan cwch neu ddarn o offer milwrol. Trwy osod offer gwydr o'r enw Malascopios o flaen lens y camera, mae Santiago yn cyflwyno golygfeydd kaleidoscopic o'r môr, awyr, haul, tir a phobl. Mae'r awyr o bastelau golau a'r môr glas dwfn yn disgyn i mewn i'w gilydd. Mae lluniau llonydd yn symud i dalweddau wedi hadlywyrchu a'i lluosi. Mae Malascopios 1 i 5 yn gyfres o offer a ddefnyddir gan yr artist i ystymio dalweddau ar y cordwyd gan gamra. Dar y Santiago ddyfeisio'r gair Malascopios. Mae'n ei chyfieithu fel sut i weld yn anghywir. Mae'r offer, sydd wedi ei greu allan o drychau a ffabrig rhwymo llyfrau, yn cael ei hadeiladu trwy gysylltu drychau gyda'i gilydd ymyl. Gallwn weld effeithiau'r Malascopios yn Otros Usos. Mae'r offer yn galluogi i Santiago ychwanegu at ac ystymio'r hyn na byddai fel arall yn cael ei ddarlunio mewn ffordd anddigidol. Mae Black Beach Forces the Dead Camp yn dyst i adennill Fecez, ynys oddi ar arfordir dwyreiniol Puerto Rico. O'r 1940au i 2003, defnyddwyd yr ynys gan lynges yr Unol Daleithiau ar gyfer hyfforddi a phrofi arfau. Fe wnaethant gadael yr ynys ar ôl protestiadau eang, gan adael difrod difrifol i'r tir a'r amgylchedd, sydd wedi cyfrannu at nifer uchel o salwch yn yr ardal. Gwnaed y ffilm dawel ddu a gwyn 16mm gyda cymuned Fecez. Mae'n dangos ei brwydr dros dadheintio'r tir. Mae'n torri o delweddau haniaethol fel lluniau agos iawn o'r môr byrlymus sy'n debyg i celloedd, i blant yn chwarae'n llawen efo sgerbwd yn y dŵr llygredig. Mae'r gwaith aflinol yn tynnu'n sylw at weithredoedd o asgyweirio a harddwch ymhlith trawma parhaus y tir a'i drigolion. Mae Horizonte Vertical, gwaith fideo wedi ei ddigideiddio o 16mm, yn symud rhwng delweddau o awyr pinc a piws bywiog, morydd glas tawel, a glannau silhouette mewn gorwel sy'n cylchdroi'n araf. Trwy fflipio llinell y gorwel o'r llorweddol i'r vertigol, mae'r gwaith yn tarfu ar ymagweddau traddodiadol at dirlun, trwy symud i'n sylw o ddyfnder a hyd i ganfyddiad a'r proses o greu delweddau. Wedi ei saethu ar gwch yn y cefnfor tawel o amgylch Ynysoedd Solomon. Mae'r gwaith yn ystyried hanesion arenir o feddiannaeth filwrol, gwladychiaeth a trychinebau naturiol rhwng ynysoedd pell. Trwy ddod ar gwaith hwn i sgwrsio gyda'r lleill yn y gofod, fe ei ddefnyddir fel symbol ar gyfer sut mae gwaith Santiago yn ein symud i feddwl am ganfyddiadau cyffredin o hierarchaeth, pŵer a'r status quo. Creuwyd Godzilla yn dilyn Corwynt Maria, un o stormydd mwyaf dinistrol Puerto Rico ar gofnod. Mae'r ffilm 16mm digidol am anhrefn arafwch a'r dyddiau ar ôl trychineb naturiol. Mae'r gwaith yn adrodd stori trwy elfennau o natur, gan dynnu ein sylw at greithiau trefedigaethol a oedd unwaith yn gydd yn y dirwedd sydd bellach i'w gweld eto. Mae'r delweddau o goed wedi disgyn, ceffylau y methu paru a ffyrdd dan dŵr yn pwysleisio'r creithio a'r blinder o ganlyniad iseldyliaethau trefedigaethol ar yr ynys. Mae'r gwaith yn cael ei dafluno trwy darn 8 modfedd o lens Fresnel
a ddarganfuwyd wrth olydu a drylliwyd yn y storm. Os codwch eich llygaid at y taflynydd, gallwch weld y lens fresnel yn creu goliadau sy'n dawnsio ar nenfwd y gofod. Mae'r gwydr yn torri'r llun, gan ddarnio trawst y taflynydd, ac yn ein hatgoffa mae gola yw'r hyn sy'n gwneud i arsylwi yn bosib, a gellir hidlon yn newid safbwyntiau. Godzilla yw'r unig gwaith gyda sain yn y gofod. Mae ei ddyluniad sain anghyfensiynol, hynau o osynod yn sgrichian, cerddoriaeth, cyrniwyl, y gwynt, yn tarannu ar draws yr ystafell. Wrth archwilio ffurf y deunydd yr syrnwyraidd a'r gwleidyddol, mae'r gwaith newydd o'r enw About Falling yn torri rhwng delweddau haniaethol o ddŵr, dail a chnawd, peilonau, ceiblau ac adeiladau sy'n tynnu allan o goedwigoedd a briniau. Mae'r camau'n symud i fyny ac i lawr, ac ochr i ochr yn gyflym, ac yn cyferbynnu eiliadau iachol mewn natur i beilonau sinistyr. Yn debyg i horisontau vertical, mae'r gwaith yn gwyrdroi syniadau o dirwedd gonfersiynol a strwythrau pŵer, gan ddod â'n sylw at ardaloedd o Puerto Rico sydd wedi newid yn dramatig. Mae'r tafluniadau yn ailadrodd drosodd a drosodd, sy'n adlewyrchu'r grymoedd di-baid yn y darn, sef natur a gwleidyddiaeth. Bydd y ffilm 16mm y mae wedi chwarae arni yn dirywio ar ôl sbel, sy'n pwysleisio natur gorfforol y deunydd.